maine twatire kuma Keni Uhuru maine otire kuma Etuka yo womo ya Uhuru Superstores Igego toke milulu chobo songo Igekonya ebintu au aseli kulidigo kwana n'umubuko Nkonya bale ebintu byobwaga chibuna bono Amabati kurwa siche company au Emesumali yechingenjo chonsi Chichuma chobwaga chichingenjo chonsi Chiwaya buna bono binding wires Chiwilibaro Chisimiti chobwaga kurwa siche company au Egati ebintu binde vinge byobwaga Mwigo mbabwa boards muna chiricha MDF Egati ebintu binde vinge Asinsemu y'ebintu bya nyumba Nkonya bale mattress chechingenjo chonsi nabige chire cheche size au Mbabwata chitangi cheche size au Nkonya bale boigo ebintu byokulya Buna bono amabuta yechingeni kurwa seche company au Amasi ya mandasi kurwa seche company au Aya yokoruga chichumbi chisukali Egati ebintu binde byobotumeki Uhuru Superstores Igababwa tobo korelyo buya Chingatoko bule bintu asetukeye Mbabwate customer care Ebyego segasegira chi customer buya Chingaki bakogora ebintu Igababwate chigali Echo chigokora obusombi busapi Chingaki kwagulire ebintu biga Uchande onsi alia sorabe Igobagotoka ime yomu chubusongo Ase nyumba ya JM Towers Angene duka ya Safaricom ime yomu chukisi Asamange Bakere simigwetera sechi namba chabo 0111161500 Gose 0111116150 Ose wetera senambele 0111161502 Uhuru Superstores The People's Choice Guaranteed lowest prices Karibu nyumbani Uhuru nabwata Amone jisimiti Uhuru nabwata Amona mabaki Uya kigima mwancho umurigereri nande tweranetse kionga chinsenye ema goroba ya lero nche ni gongoro kwa runi ototo nyangiri tokugwatira na konza mimenyerio niga korokwa Wilson Makoli na kionga chinsenye ni gotoko cha kalimo lioka korwa ase ekigambiro kya busongo ase omo inse yoburai bwa yamuna chebina waweru kiarie abantu bane ase gose Asebali banyate koba bagosoerwa igoro yobuiti bwa bakagirwa boboro gichinsa cyamara ni mwaka bw'ijuru na 2020 ikomi bainge abantu 15 nomo nigo bane banyaka bagotokana mu cyali tukulia lero asemu n'ekebina waweru kiari anyara koba gako chika nane warachi koba bagukumirwa gitalike 20 cy'umutenyo ogo cha mutenyo January 2025 roboti uruo nigo rwaleganirwa no Molikeito Daniel Onteri Tariki 15 cy'umutinyu 10 mwaka w'ekiri 2020 no yomo ase kenyoro kyomokona ime ya nyagonye ase ward ya Marani meyebonge ya kitutu cha Cheno the county ya Kisii abangina bane b'emyaka eminene gati yabo Sindege Mayaka Jemima Nyang'ate Mironga Sindege Masako no mongina Agnes Morao Toto nigo basambetwe wikagokwa Asuko kagerwa ko babarogi ekore kiagaragaretie abange nabakagania chiamate chiga chinyoro bwene bwabo nabakagerwa kwimukeriwe getambo keregetindi kerichiko Magaga y'imyaka 3 hase kigambiro ekinekiga nigo kyarolekanire koleta matunda Neye magiga y'ekigambire kenene ya Kisii litukulia lero konyora banegati y'abakagirwa 15 no yomo abo babegetu byara namo mocho yo kubwateranigwa haso boiti wabangina baiga Bosio humo Justice Kiari Waweru bane gati yabo homosae Amos Nyakundi Ondieki Gilbert Ngondi mosae Crispin Makuoro Geto mo na Evanto Geto Kare ni ubonsi abaiga babwateranigwa na mocho yogo itabangina baiga nigo barachi gukumerwa nekigambiro magiga ya matuka make kurwa bono Justice Waweru wetera mutandao wekerero nigabasomera hamomo chabo keroyo mom asego tebekana buna mosae Crispin Ogeto nigerete chinga kichae asogo itwa kwa bangina babere ko bwatekana no bo site obo wegeti wa sekigambero komenta na bande batato tuwe na utu hata ukipata mtu anavamiwa fuatilia ujue ukweli kwanza
na hata ukijua ukweli usimdunge kidole. Tunashukuru sana, chachi amefanya kazi nzuri. Wamepatikana na makosa 4 na wengine hawakuwa na makosa. Tutakubaliana na uamuzi wa chachi kwa sababu yeye amesomea sheria. Kitu ambao ninaomba, kuna wenzetu ambao wataenda kuachiliwa waende nyumbani. Ninaomba pale nyumbani watakapofika nyumbani tuwaone kama watoto wetu ambao sio wale wauaji, kwa sababu sisi kama watetezi wa haki tunatetea haki ya kila mmoja. Nonyene bo abo wakili babaiga banenigo batema kubigira bosio wekigambire kiga gya Kisii nababoria ekigambiro gochikuba oroberia egesibo chingaki barachi gukumirwa kubatekana n'iki sababu chikobwatia litangani babere asabo bisa babanyimbo kuri umwaka w'ikiri 2020 noyomo kabere kiga nekina kyabege tangani bosio wekigambiro nabande tibarakora masomo naigo baisa gusibwa egekegetamme amasomo abo nigara chiguturubana nigo boyo abange babo bategemere n'icyamati cyabo asokonyoro mugati okira lituko naigo kolengana barabo ekigambiro ngebwenete ko barorera mabera kama isonsi no wana rigirete sekigambiro gya Kisii kitariki 2022 cy'umutinyu mutangani umwaka ugocha chingake bana baiga barachikonyoro gukumirwa kurwa sekigambiro. Hii ushahidi tulikuja kutoa hapa swa mimi nilitoa juu ya vile waliua mama yangu na ilikuwa wakati wa mchana sio usiku. Walimtania kuwa yeye ni mchawi na wachawi atawaoni vile wanaonekana vile walivyo. Sasa kitu hii huyu chaji mkuu hapa Kisii vile ameamua yeye mwenyewe, tutafuatilia hiyo, tutafuata hiyo tena. Tunashukuru kwa vile amefanya hivyo, kwa kuwa yeye ndiye muamuzi wa hiyo kesi. Gorobaterega daseni kegatembe kurega se county ya Kisii leterane ngoruko Daniel Ontiri da Dius Nyabaro nere okoira kutinero idali bagali wa speaker bwe bunge ye county ya Nyamira maiga yokwere chikura chichanyara kubachikwa kuime county yuo insiobora ibwaye omo MCA bwe ward ya Kiabonyeru omusike Vincent Penecha asanyara kubaga kuira chikura echo asokonywa chikura emirongebere na ibere asechi abane chikura chonchanya kwa chigwa kwa gero ikinige gyatigarite ibosa maga yomo speaker omukoro somono galibwe bunge yomukoro enokokero wakwisiko na bamusie Robert Ururu aliganirwa na mulike Paul Cup Okara ne mambia ya lero asebikaro bya mambia asumanya kirogo gwebikare biga Vincent Penecha anyara ko bagakora aba MCA abuba kachikura choko nyara ko bacho ko machoro mu speaker we ebunge yegaye county ya Nyamira. It has been a long journey following the impeachment of the then speaker. I know, and you also know, that you had the mandate of electing a new speaker, because in an assembly there should be no vacuum. Nekero libagali chikura lika nigo aba MCA abo barenge gweka emerongebere na babere banyara ko babagwa kachikura ase entunde ntangani bakera Thedius Nyabaro chikura 19 ase aba MCA batatu bakera Kiri Santos Nyabera kurengana mureli chiko nigo omubui ase chikure chigatanyara ko bagakorerwa ase cyabeterwa kwirorerwa ase ntunde ya kabere ase aba MCA bayiga bonse asobomo banyara ko bakomochora Thedius Mumanyi Nyabaro na koba omuspiko gatano we county ya Nyamira. Kirisanto Nyabera Mungale garnered 0 in the second round. Honorable Thedius Nyabaro Mumanyi garnered 22 votes in the second round, and therefore emerged the winner of the seat of the Speaker of the County Assembly of Nyamira. Limo liuka honyara ko bagutianirwa na gochake mirimo yae gwikirano oigo nigo omonegerio ye aserieta James Matina uyoro MCA bwe wadi ya Kimiranira nyara ko bagagochorwa.
without fear or favor, affection or ill shall. So God help me. Without fear or favor, affection or ill shall. So help me God. Asibikale byonyarako babikorawa amo n'omusipiko yego mu ya Thedius Mumanyi Nyabaro nigo boigo banyarako bakomochora omo Clark oyo omanyekana na Duke Onyari nyerekane nga igo ebunge yega yabera sigeketara twara omo Clark of the approval of the appointment of Mr. Duke Samuel Onyari as a clerk. Namagega yebikale biga nigo omosike Nyabaro agendereko bagakuliranga natwe nyarako bagakora emirimo yagwikirano iliko bayikiranirya abanyamira amagenderero abana bamito abagambi abamsiye bose banyamira shukran sana asobo nchora ntale ngange na ndentama nyitego sengo chora mure lakini mwanchorire yasaye tigaba senie na inde motuge kirobo gambyo egere bobo konya gukia sabantu banyamira asabire abantu bonsi bono tubika amagana ikisegi kando tuchicha mubune serikali tokorega tuire county yekirusi na boigo nigo abamsie bande na boigo na baraibande banyareko bakoko boko gochoro kuiga kwaye Nyabaro asibalirira ngamba tunyareko babago kole mirimo asobomo ili konekia amagandrime ye county ya Nyamira itukuri arero otwaje twa mwangati gatochoro musipiko ito oyure Thedius Nyabaro twagayo to kunera sama tukamange kubwaterana bakongwa wabwika assembly twaranga tigatomochore egere kubwaterana tutwaro musipiko ito uri ororo gataparire gas. Honorable Speaker, egento kwana kama ngato tugute differences just to bwata takolegas ekiaka elected members of a county assembly no oversight e governor ntobwati libaga lyoko chiko oversight bono ya ikirengaki tuanyolire speaker ne deputy speaker ne clerk bagenderera ne meremeye tokore to develop Nyamira egento tokorwani development yoka Nyamira kuripoteri getatseni kya uwanjete kya Gatembe kurugiga samaga chamanene ye bunge ye county Nyamira inchego nguru kwa Polycarp okara Omonchomo ligerali kubwatakana amo na roboti Romo Auditor General Nancy Gatungu igoro ya County nigo e county ya Kisii yanyatekowe konyora roboti orubekegima oruma gitamna adverse opinion korwa ase enseme yugo sakura service yo Auditor General na korengana ni abisi yo nigo obotumeki wechi besa bobwata botutukano se county ya Kisii ase kobwa mono golialero sekase kingeseke tangani gyo kurigerelia roboti Romo Auditor General tonya kabato kurigerelia igoro ya kwanere igoro yobwagachi bwabisi yo mugavana bwe county ya Kisii nabo igo chiabisi chiomo gochie county yabishina chie county ya Kisii nabo igo igoro yokwana na weji pasari gochie asabaro kibo bali babwate okugania roboti uru narogo cha sembeo ase entonda entangan kegima ze miaka 10 county ya Kisii ngenyorira roboti uru kegima kurwa ase abisi yo Auditor General roboti rumo kanetebona adverse opinion korengana na roboti Romo Auditor General chitariki kienda omutinye 12 omwaka bwechiri 2024 romwaka oerete chitariki 30 omutinye gatano narimo omwaka 2024 igorokoro kyabona ebitabu byechibesa tichiri inyikeranu na igo tichiri korokia obwana igoro ye county yo roboti Romo Auditor General Nancy Gatungu igorokoro kyabona nigo serikali ye county yanete ekonda gochese omune konda yomo kwagatache bichi county ase ya kanite shilingi milioni 99 nyuma yo guchaka gukwaga ko koroberi ko ira shilingi milioni 5 korengana na Gatungu serikali ya county tiruete busaiti igoro ko bwatoka chibeze cyo gochiaso munyakondo yo na ase igo omubaro wechibeze cyo to konyara kwanekiwa ase roboti ruru nigo munyakonda ayede shilingi milioni 24 Nijingu dakienda gote 24.9 million okora amonjoreri yechi abisi mu governor okwo watakere ko koreka asemetinyi 24 yarete omwerio bo mutiri 12 wo mwaka 2023 korende imetinyi kianda maga yaye emereme yo goikabono teraera
gatungu boigonika gotabuna chishiringi bilioni eyemo chingutaisana esatogo 1.8 billion ase budget ye county nigo chiang'anyetiwe chingagicho korosiwa we supplementary budget egento giasanute emiroberi chimisana na ibere ya magendero ase county eyo egento kirimo minchani lichiko limanyigundabuna Public Finance Management Act 2012 kero mwemsie osekere ward inyete chimilioni renga isano chiebasari asensemo ya chipasari county ya Kisii nigo yatumete shilingi chimilioni chimisatu 45 gusa 345 million gusira abarokiwa bali babwate okugania korende kuningi okwero boti oruo nigo gokorokia buna chimilioni gusa emilioni yemo ne chimutaibere 1.2 million tichimanyiri buna chiatumegete abarokiwa 54 nigo baetwe chipasari nganonya tibabwate chinamba chiabo cheskuru goza admission numbers egento kierete obotumeki wechishingi 289,000 oboigo 225,000 nigo chiarwetwe kabere gochia ase abarokiwa 35 na babere abo babwate amarieta abwekaine korende egoterekana buna nigo barwete adachi ward ao na boigo chishingi 344,000 nigo chiabwate gotugo chia ase abarokiwa 45 mo abo babwate amarieta yabaibuli abwekaine na boigo ayabarokiwa abo abwekaine korende bagoterekana korwa ase chiskuru ao abarokiwa 15 nigo baetwe chibesa chintunde ibere gati shiringi chiribu 10 ne chiribu 20 ejigerete ogotumeka wechishiringi chiribu chiminye na 15 mo ota 416,000 Aaron Ototo Nyangiri Gatembe TV Mujumurigereri robot yoruo ndo nyakora kugendera amatuko goseli tukulia mambi asitwa chikurigereria igoro ye chinsemo chechipara amo ne chinsemo chinde echikwanire ase robot yoruo rumo ditachenero Nancy Gatungu tokotigana nayo mujumurigereri litukulia lero nige University ya Kisii yanyakora gikwarigania umwiga bukubekirwa chigutu bukubekirwa barokiwa chigutu umwigo nyakaba gukurawa amono mwasiri wechisemi musike Julius Migosio gamba anawo igogwikiranwa na mugavana bwe county ya Kisii amo na vice chancellor bwe university eyo ske professor Nathan Ogechi ase sike Migosio gamba nyarakabaga kwanera igoro ya new funding model ya university igantukia nyakabaga korda liberera mono kurinde nganyakabaga kwegerana gotabuna nigo kia rusiri university nyingi asengoro kubatekana amo na madeni ya mangechi abwate robot yoro rwaleganirwa n'umurikito Lydia Nyaishero Asentunde ya 13 ritukuria rero aborokiwa ba Kisii University nigo babekirwa chigutwa asomo yegora ono muwaziri wechisemi omosike Julius Migoso gamba aborokiwa chiribu 3 chimisano na 294 nigo babekirwa chigutwa Omosike Migos nigo atebire serikali nene nigo ebwate umurobiro o student funding model oyo chageto mwaka 2023 gokonya chi university chi serikali gokeya madeni yabo ase university ya Kisii omosike Migos nigo atebanga eyabwateri deni rya chisiringi bilioni yemo ne chi milioni 5 na 2 mpaka chisiringi bilioni yemo. In confirmation of the effectiveness of that funding model, Professor has just confirmed that it is helping him reduce the bending bill in this university, reducing it from 1.7 billion to 1.1. And it is estimated that within the next 3 years, all the universities will be on sound funding or financial footing if we continue with this model. Oigo Omosike Migosio gamba nigo akwanira Nyamira ugochaka kwa University College na kweneke buno moraibu ense ya Kenya Omosike Dr. William Samoei Ruto nigo arureri bagari ugochakiwa kwa University yo. Excellency President Dr. William Ruto did grant us permission to establish a University College in Nyamira County to be mentored by this university, Kisii University. I'm pleased to note that the process is going on smoothly and that all that remains is sorting out the legal challenges that may have been brought
by the community and other members, led by the leaders in that area, and discussions are going on to resolve that issue so that that university can come to be. Chancellor wa University ya Kisii Dr. Sarah Ruto ni gwaenekire muno University ya Kisii ni bwate muroberio gwikini ya gwekekerengo kegoro asate birembo bwato muroberio bokubeka bosio e sector yobochenu. First is that our university niche continues to be health with a focus on cancer research and management. We have been doing our homework and we have been told by others who have followed the path of having health as their niche that it is expensive. It is therefore ambitious, but we know it is doable. Professor Nathan Oyorio Gechi omukonyi bwo Chancellor Kisii University ni gwaenekiria magendero yo university yo asomo akoeta gati yabo murobero bwo koirikia bwabarokigwa gweterenchera yo mutandao. A lot of digitization in the university, and with this we are able to have most of our programs run without problems. And that's why I want to let everybody know that in this university, all the students you are seeing here, if they arrived here to register as first years, it takes us 30 minutes to register 7,000 first year students. Omusike Simbarati omugavana bwe county ya Kisii na boyego na ikerana asomo yoyo. Inko reporter ya Gatembe TV e county ya Kisii area tariane. Munjumu rigero ikarabwe tokana mutumoko mukego tokera nangenda kumanyia amange go tonya kwa goskochele. Twatire kuma maine twatire kuma Keni Uhuru maine otire kuma Etuka yo womo ya Uhuru Superstores iye gutuke milulu chubu songo iye konya ebintu au aseli kulidigo kona ngumubuko mkonya bale ebintu byobwaga chibuna brono amabati kurwa siche company au emisumali ya chingenjo chonsi chichuma chobwaga chingenjo chonsi chiwaya buna brono binding wires chiwilbaro chisimiti chobwaga kurwa siche company au egati ebintu binde binge byobwaga chi mwigo mbabwa boards muna chiricha MDF egati ebintu binde ebinge asinsa mire bintu bya nyumba mkonya bale chi mattress chingenjo chonsi nabige chire cheche size au mbabata chitangi cheche size au mkonya bale boigo ebintu byokulya buna bono amabuta y'echinge kurwa siche company au amasi ya mandasi kurwa siche company au aya yokoruga chichumbi chisukali egati ebintu binde byobotomeki Uhuru Superstores igababwa tobo korelyo buya chingatoko bule bintu asetukeye mpwate customer care ibyego segasekera chi customer buya chingaki bakogora ebintu igababwa chigali ekyo chikokora obusombi busapi chingaki kwagulire ebintu biga uchande onsi aliasorabe igobagotoka ime yo muchubusongo ase nyumba ya JM Towers angine duka ya Safaricom ime yo muchukisi asamange bakere simbwetera sechi namba chabo 0111161500 gosen 0111116150 gose wetera senembele 0111161502 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. This festive season, jingle with the stars on Star Times. Renew your subscription for 2 months and get upgraded to the next high bouquet for 2 months and enjoy more entertainment. More football action on the Carabao Cup, La Liga and Bundesliga. And he's taken it! More kiddie fun on the best kiddie channel. Like I think he said the magic word. More reality. I would never think a wedding would be like this. More movies, more telenovelas. I'm sure I'll like you because you're unlike everyone. You are my baby. Renew your subscription today and get upgraded for more festive cheer. Download the Star Times On app to never miss a moment of your favorite shows. Star Times wishes you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Karibu nando mwancho muligere toganda sekinase kia kabire kia kionga chinsainye toko chaka mulioka nigo toko ndo kase chinse mochina koe ase ekiombe kama ketabna omogo munya kwa transporter sako kenya koe kwaligania emisa yogwakenya sanga byomono asokole ndo mwako igana boyo kwaligania omwako muya 2025 omo emisa yakobage kora wana father orioki ase chinse mecho muna goto manya omulikito diponi asanya emejeka ao kegendrete kwariganiwa anana somotinye go December ekiombe kyabana boda kurwenya kwae omugumo sako kegutuka imeye wodi yabuge kebunge ya kitutu cha South nigo baba kwarigania emisenchenu yo kwirenere nyasaye mbyemono asokubarenda omwako mugima ndune kiombekero mwaka tartogo chako mwaka na ukoro mwaka gotogo tangani nyasaye kyegeranya ari bwi muntu byose gode rona mwega no itu abwate wakire ngambia kyegeranya nyasaye to ndro mwako mugima ntoranya makomwande ntoranya muguriende ndotera nari mono mbia mune kyegeranya muntu bitwanya ore binge nyasaye twanjeire sako ito ya dini yaba members ya letire ni kamwe nyinge twanyore chipikipiki twamenta kanire Omojega oyo oragwa na Father Orioki ni gobego mujumbo kitutu cha South mheshimiwa Anthony Kibagendi abakagwikirana hasebono baba bakuboria abarundi abechipikipiki gotika gutumeka ebinyugwa byo gotindia not lose our life story this young family chetu cyacandika ikintu kiriate babe togo cyatwasiba kekoro siumambi by maroba kiabeire kiri imukonya gotera father basaiba minto lakini let us keep off drugs naturanyari go transform our constituency and our families imaiga amarwari ngo kogenda aranyegeria segete bono lirio kogenda omutu okonyegera naye wansa gokora ki kware bintu ngonyegera bire biba gokwe bacha kwa the tintu omere tigange bacha ngizina kibako bakogenda nono yotinde na rolengensa alibona marwari akogenda akunege ntogeta anyegeri nakiona abanya kogendera hii. So please, I'm begging you to gendo sive once kogendi pipi. Together you endanger yourself, you endanger other people. Abale innocent liba obwena tukolendo bugima. Nanyina bo omujumbe Anthony Kibagendi ni gari ira yae yo guchukubwaterana n'abantu bonsi renyare gwikirania chira cya yariete anene asogwikirania magenderero kotemande gusupport yombe kabisa chikanisa chetu chiskuru na mbone pareye na twanirete gutobiria mtu asugumete nchero mu chumbo kitutu no tugasugume kabekwe budget pareye before the month of May okonya wanakuanye kudre kabisa paka kubekela Komentana yubo igon Father Orioki ni gabori abarundi akoba abegenwa asemirimo yabo nabo igo gokora imirimo yabo asenjire ndonge ile gokeania emibasokano naro ko basalili odajiwe asiwe ikakoruga yabaga musojo timadio sem 50 mogo jajo sem 30 o sem 20 onye jira to tebe 30 onye goroje tima tu wadanga koruga 50 yeah musoko baba ebuna abande baraba yatuanyari rori tuanyari ngikonyara tole highly disciplined egiana inune force yende mole tinya sabu ate sieke umbege ngosabera gero mwaka Yinko reporteria egetaseni kia okia getembe korua segwadi ya boge kegutuke bunge ya kitutu cha South imije county ya Kisii litalia na inkuru kwa Dipon asanya na gukorera omwanchwa omurigereri litukoria lero niko moraibu ensa muskiuria mruto nyariko baga kokora amonchereri ase barasa yabo wasiri asanyariko baga kochora abarai ase birogo kuwa muno asanyariko baga kochora bakusaka kubaleta ime omugavana omukorobwe county ya Kiambu ya Mkabogo omugavana omukorobwe county ya Nakuru li Kinyanchui nabo igo mwasiri omukoro obwo chenu mutaikawi amuna abawasiri abaye ase barasa yabo wasiri aboigo niganyara kabaga ko bachora gotega ko gakochora omuwasiri kibuchumba murukomeni muna muwasiri bobolendi boime naboigo apa buna mwamba una omo representative wachia ase United Nations roboti uru rwagandigwa no mulikeito Isaiah Maube
amatuka make yukumerana ku murai wense omusike William Ruto nabo igono yukabeire umurai wense omusike Uhuru Kenyatta bone taro yabo nabo igikaro nigo giachakire koreta ibicha enyi ase serikali ritukuria rero murai wense nigakorera maunchureri amanene ase serikali asoroboti rwabo tukirwo cyase kinyumba cy'oburari omurai wense korengana mo n'ikinguru aire ase katiba nigaraririye amalieta yabago kikoba abagwasiri oyo kabeire umuwasiri wo bachenu omusike mutaikawe bono nigaho kikoba umuwasiri wo bulemi nabo kogendera gwetu ga sense oyo kabeire umugavana ukabere ase county ya Nakuru Likinyanjui nigaho kikoba umuwasiri wo bonchireri nabo igo ebiwanda oyo lenge umugavana umutangani we county ya Kiambu omusike William Kavugo oyole umuwasiri w'ekigosole musike Kipchumba Murkomen nigo mubona ko kikoba umuwasiri bw'obolendi bwime nabo igo oyolenge umuwasiri Salim Mfuria nere nigaho kikoba umuwasiri ase nere nigaho kikoba umuwasiri w'ekigosoli nabo igo amona mangana alengeta abasaye ase oroboti yoru boigo amahonjorere matindi nigakorirwe ase nonya nabo igo abantu bandi bacho koba abambassador wechi ase chinse oyo kabeire umuwasiri w'ekigosoli na igo boigo ruseti wase kirogeka mono murai wense omusike William Ruto omusike Ababu na Mwamba bono nigachorirwe kikoba omuwakirisi gwekyombe keligeteneta mangana ayune ime yense nonya boigo umurai wense nigabwatukira malieta ase byombe egento nonya naboigo bono gyachakire koleta ebicha enyi ase serikali ine amonchulia na chokonya serikali y'omusike William Ruto naboigo wikirania ndoto iliyaleta abakenya chira ekeralenge kuligia chikura inkulipota ligeteseni kiage tembe iliyetaliane Isaiah Mawe Mwanju murigarari abono tokorera ekyonga chinsainye obo tukobwarero cheni gongoro ko haroni hototo nyangiri oito baterana kwanza memenyeriro nigakorwa Wilson Makoli na boy kunanza ma transmission nigakorwa DJ Atsan twara obo tukobya Etuka yo bomo ya Uhuru Superstores iye gutuke milulu chubu songo iye konya ebintu alirigo kona n'umubuko nkonya bale ebintu byobwaga kibuna bono amabati kuri wasite company emisumari y'ekingenjo cyonsi kibwaga kice kingenjo cyonsi